Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Adorang sudah mulai perminggota martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata merhiti ede nomor 565 ayat sada sahat tutulu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Marulop-ulop tu di bata maho ali sadok tanoon, edehon hamu mah hamuliau ni guarna, marmulia bayan hamu puji-pujianna, dok hamu mah madok de bata. Tung nasokal doa kapabahenamu binahen ni hinatibul ni gugum ikon marsoba tuho akka musum. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata suruh matodi perbadia tu rohanami
Asa tarapul si tutu rohanami merhiti-hiti haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala salam gadda haporsiaw nami merhiti-hiti pakirimon na mangulu. Asa totong huingot hami nahehe do hami musesian na mate songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian na mate. Amen. Marede mehita. Tatangihon ma patik ni debata di bingguta sadarion ima patik perjolo sahatu patik na pasapuluhon ahudo Jehoba debatam nina debatata dan jadi maraku pahu bahenomo debatam patik paduahon dan jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tungaon rodi bagasan aik na di Toro ni Tano yang goga besi sobaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona hum na sugut aka na marsineang di guarna patik pau patot ingot tamu ma pabadiao di ari minggui di naono mari maulahamu nasa siulaw muna alai anggo ari papituhoni ari padedan ni Jehoba debatam doi dan jadi ho mangula di ari sadari manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahamu rodi wisini hutani halak na magibati hutam ay di naono mari do di pa debata langit do tano rodi nasa isina dungi maradia ma di ibana di ari papitihoni ido ubah di pasu-pasu debata ari paridanai jala di parbadiai pati palimahon ikon pasang akomodo natorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jehoba debatam diho pati paunapon unak ko mamunu pati papituhon unak ko mangalakup pati pawaluhon unak ko manakko patik pasiyahon unak ko oro makatidakon hata na sotutu maradopon dongammu jolma patik pasapuluhon dan jadi hadiangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi hadiangan ni roham dongan saripe ni dongammu manang naposona lagi-lagi manang naposona boru-boru manang lubuna manang kodana manang dia pe ugasan ni dongammu bohado padok ni debata taring tu patik na pasapuluh ni oddo ahudo Jehoba debatam ninna debatata pargugo na suatu dosan jala parrimas siluluhod dosan yamana tu pinoparra rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akan na sogoroha diau alaya sidor rohaku di akan na ribu-ribu akan na marholong ni roha diau naso mangalaosi patiki imasahana atong rak mangidugugo mahita lahu mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi amen.
Marede mahita. Tatopoti madosa tanagodang itu ada upani debata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julom. Huhihilala hami rikodo asine roham. Disalut hami halak pardosa. Alanido ubahen na hupaserep hami diri nami sadari yon di julom. Jala huparhatopot hami tung na jodoh hami manibil sian akka dalammu nabadiyay songo biru-biru na lilu sayo na pabali hami siya julom ala ni dosa nami ay dang dihalomon roham hamatayan ni akka pardosa alay hamubaw ni roha na do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasasaday anak mo Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangiyon. Dohot hagugon nito di parbadia. Asa tarapul si tuturo hanami majuho. Asa patun, togar, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon ni golarmo nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Satokin dohu tadikon ho alay papungok kumaho muse marhite-hite akka asin ni roha godang tangad di parpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin marudupon ho alay marhite-hite dengkan basa sa liling-liling na asyakku ho ninna Jehovah si paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita. Oh
Excel di parminggota sadarion ima nanienet sian surat ni si pangukapon tu si Yohanes bidu pitu ayat sia 1:10 pitu marsikap soring mahita majaha dung salpui adong mahubereng masaitorop nasodapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot home dohot hata akan ajongjong diadopan ni habang sai dohot diadopan ni biru-birui akan namaruluson abit nasasak jalan namaniup mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masaluhut suruh-suruani humaliang habang sai dohot humaliang akasituai dohot parngudu naupati dungi manukka manasida di jolo ni habang sai huhut marsoba tu debata dungi mangalusi masada sian akasitua didokma maddok ahu ise do akai jalasya dia doro akka namaruluson abi nasasaki alani saya dijulo ni habang sani debata donasida mangoloy ibana arian dohot borongin di bagasa joronai jala ibana nama hungudul habang sai mapaulihon enganan di atas nasida rak mai taya 10 pitui ai parmahanon di biru-biru manda persitongan ni bangsoi di nasida jadi togi honon nama nasida tu akamual ayahuluan jadi apusan ni debatama ilu-ilu sian mata nasida ima sahana martua doakan atu mangion hatani debata jala nau peopsa amen merede mehita Di tanah di batu
Tahatidakom maha porsiaw tay sonani hatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama perguna suatu dosan natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sadai iman na tinubuan ni si Maria nagabagabiar siya to di porbadia adorang sohabuan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru ni tanom na mula mangulu di ari patuduhon na manaik tu surgo lao hundu tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paimualat sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok dihasani dosa dohok dihatai na maddo mula mangulu do sogo daging ni halak na mate dohok dihangoluan na sora sudah amen. Tabigima ede puji-pujian na binuan ni Kur Amasalum.
tabigima titing na masa di huriata nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma titing namaragam di Minggu tanggal 10 Mei 2025. Na perjolo guarni Minggu ta sedarion ima Minggu jubilate lapatanna marulupulup tude batama alisan dok tanoon. Topik Minggu Jehovah marmahan bangsona. Napadua kelompok kor tu hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 di Minggu Pitu Tolupulu ina Kamis ina Ester NHKBP. Di Minggu jam 10 ina Hanna, ina Deborah, ama Jericho. Di Minggu 17 menang jam 5 sore ama Salom dohot remaja. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 Mei 2025 kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton amplop tupak tu distrik di Minggu ta sedarion saudo patupauta papungu amplop ima tupak tu dukungan pakobasion HKBP distrik 20 alu Deboskap. Napalimahon persembahan puji-pujian di hari Minggu sedarion di Patupa naposo bulung ni huriata do persembahan puji-pujian ima dalan nasida laho pasikopon hahurangan dana retrit nasida di Patupa mai dung sipul kebaktian mingguta anon napaonopon pembinaan perhalado HKBP Cimanggis Rapdohot keluarga di hari Senin sahatu Selasa manang tanggal 12 sahatu tanggal 10 Mei 2025 patupaun ni huriata do pembinaan perhalado Rapdohot keluarga maringanan di Villa Epluser Pinangidoma tusude perhalado Rapdohot keluarga asa madohoti pembinaani. Napapituhon pertanyaan sektor di tanggal 10 Mei 2025 manang di hari Selasa di sektor Judea di Bagasni keluarga P Manurung inang Borusinaga di Jalan Nangka. Di sektor kanan di Bagasni keluarga Situa S Lubatobing inang Borusilitonga alamat Nasida Jalan Keramat Gang Swadaya nomor 20 sada. Di sektor Efesus di Bagasni keluarga Desi Regar inang Borusiaturi Jalan Pekapuran nomor 20 RT 0 Sada RW 04 Kelurahan Curug. Di sektor Galatia di Bagasni keluarga B Tambunan inang Borusilitonga Jalan Musola nomor 100 Sukatani. Di sektor Pelipi di Bagasni keluarga Nyonya Huta Julu inang Borusitumorang alamat Nasida Gang Anggrek Gas Alam RT 04 RW 07 nomor 54
Curug. Di sektor Philadelphia, di Bagas ni Keluarga, T. Sinaga, Inang Borutaba, Jalan Baktiabri, Gang Swadaya 2. Di hari Rabu, menang tanggal 14 Mei 2025, di sektor Sion, Keluarga CST Sidauruk, Inang Boru Sihotang, Jalan Baktiabri, Gang Bapak Saud, RT 04, RW 10, nomor 70. Di sektor Betania, di Bagas ni Keluarga, Sinaga, Inang Boru Huta Julu, Perum Jati Jajar, Bolok Asap Plutolu, nomor 8. Di sektor Roma, di Bagas ni Keluarga, Asilaban, Inang Boru Purba, Gang Rifan, RT 0 Sada, RW 05, nomor 140 Sia. Di sektor Nasaret, di Bagas ni Keluarga, Besi Torus, Inang Boru Gultom, Gang Sao, Rawakalong. Di sektor Klose, di Bagas ni Keluarga, Nyonya AF Sitanggang, Inang Boru Manurung, Gang Masjid. Di sektor Bethlehem, di Bagas ni Keluarga, S. Siregar, Inang Boru Sinabela, Cilangkap, Tapos, Depok. Bagian berikut kunjungan gerejawi. Di hari Minggu tanggal 10 Mei nanengro borokado punguan ama Huria Sian Huriatta tu Huria HKBP Pelabuhan Ratu. Di berikut di Napasiahon pasahat ulos tu ruas nama rumur 70 tahun. Di Minggu tanggal 10 Mei 2025 di kebaktian pukul 10 Patu paun ni Huriata do pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Ima tuamang Jannes o Hutasoit sian sektor Filipi. Di berikut menang di nomor 10 amplop diakoni sosial Huria. Di hari Minggu tanggal 10 neng roon patu paud do pasahat amplop diakoni sosial Huria. Di nomor 10 sada rapat marturia di hari Senin tanggal 10 Sia Mei 2025 nanengro di Patupa Huriata do rapat marturia pinangidoma tu seksi musik sude song leader multimedia dohot petugas ibadah sore asama dohoti rapati tapatupa mai mulai pukul 10 Sia manang jam 7 sore malam maringanan di gereja on lantai saja. Nomor 12 dada nasorang di hari Jumat 2 Mei 2025 nasalpu di basa-basa hotuhata do sadada danak bawa di keluarga P Marbun Lubabatu Inang Boru Raja Guguk sian sektor kanan ipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Bagian nomor 10 ruas nagok mamukka minggu sedarion nungagabi ruas nagok do di Huriata ima amang martahan sinurat nasida masuk tu sektor Judea. Bagian nomor 14 torop ni ruas nama dohot di parminggu tanggal 4 Mei 2025 252 halak. Bagian nomor 15 ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran godangna 33 halak. Ulang tahun pernikahan opat keluarga. Padita dohot parhala doha KBP Cimanggis. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 12 sahatu tanggal 10 Mei 2025. Hatani debatan napasi kopon lasni rohamuna tersurat di Jesaya bidu 46 ayat 4 sahat rodi hatu tuamu say totong do ahu jala rodi na ubanon say ahu do mangusung hamu ahu do mabahesa na say laon
ahu do mangoppa, ahu do mangabing, jala ahu peluahon nuai. Bagian nomor 16, pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan, kudangnya 14 kepala keluarga, jumlah Rp1.700.000. Bagian nomor 10 pilihan bulanan menang tahunan. Torop ni napasahat pilihan bulanan menang tahunan di bagasan mingguan, gudangnya 10 pitu kepala keluarga, jumlah Rp2.775. Maulatima di pasahat huriata tu sudah ruas nang pasahat ton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Mei 2025. Tuaka nasu pasahat ton dope taingok ma amanginang makarikoton pasahat tosa ganu bulan tu huria marhite parhalado sektor tabi. Bagian nomor 10 manang naparpudi keuangan huria. Huria 8.675.000, pembangunan 1.304.775 rupiah. Sentralisasi manang kantor pusat 10.110.725 rupiah. Totalnya 20.010.500 rupiah. Idamang dainang melotungadong pilihan naso tertatat menang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma parhalado radedo parhalado paling gatosa songonima titing nama sadoho si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhatta ma piliani besangap di guarna. Tabigi maede sian anak kota remaja.
Mare demehita tapasahat ma piliata sada ado sadabi.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di parsorata di Minggu Sadarion di sian buku panurirang Hesekiel bidu 34 ayat 11 tu ayat 16. Takas mata pehuti hutu jahahon di tonga-tonga ta songonon ma hatana disi. Ai songonodo hatani Tuhan Jehova. Idama ahu apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna di ari uju di tonga-tonga ni biru-birunna akan nama pari ibana. Suang songoni au mangalului biru-biruku sogot jala paluoku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai. Uju di ari obun dohot haholomon maripotipot. Jala ahu manogihon nasida ruar sian aka bangso dohot papunguhon nasida sian aka luat. Asa hubuan nasida mulak tutano nasidai. Laos ahu marmahan nasida di atas ni aka duluk Israel. Di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalan apalan alomak ahu marmahan nasida. Jala di atas duluk akan natibo di Israel parudaman nasida. Disima mangulon nasida di parudaman nadenggan. Jala japalan apalana lomak japalanna di atas ni akaduluk ni Israel. Ausadiri ma marmahan biru-biruku jala ahu paulon nasida ninna Tuhan Jehova. Luluaku ma namagui jala mulak buanoku natardepari. Jala lilitaku do namabugangi jala pargogoaku do namarsahiti. Alai anggo namok moki dohot nagogoi siap ponokku do ausa diri tahe marmahasa marhite-hite uhum ido yang go sahatna. Huriana hina holongan molo makatai taringotu parmahan paling tidak kadong dua ragam ni parmahan. Parmahan na denggan dohot parmahan najat. Tentu parasingan ni dua parmahanon maceta dido dihita. Dapat membedakannya dengan sangat mudah. Molo parmahan nadenggan besongona mata nama kelung biru-biru nei di yopabe di hokop songonima pangulahonon na doho panarihonon na di akan napinarmahan ibana. Alai molo anggo parmahan najati bahola tu dirina sadiri do dia na dipikiri dia na di rohana ido diulahon ibana. Ulan mementingkan kepentingan na sendiri bahkan menindas akan pinarmahan naipe di ulai ibana do asal ma saud manang saha di ibana aka nani igil ni rohana di ngoluna. Di bahen do parmahan najati biasana egois. Jadi dia mementingkan keinginannya sendiri, keamanannya sendiri. Ido bahen moloro babiat panoro serigala datang, gembala itu duluan lari. Dia tinggalkan itu domba-dombanya. Jadi egois. Dukun ni biasana parmahan najahati tamak. Ido ben namok mohan iban. Ido ben nedok nakaningan. Sotung tersinggung kamu akan namok moki. Akan namok mok, akan nagogo hahonen na. Siap ponon na ate. Akan na overweight, hati-hati kamu siap pononen namu. Lapatan na holan memikiri dirina, korup tu dirina sadiri sehingga dangi peduli hobi akan asing. Hola tu posisi ni mana sadiri dang peduli beto hal anak asing ido naido konesi di hati Indonesia memang diterjemahkan dengan akan dilindungi bukan disiapkan bukan dibinasakan tapi dilindungi dijaga supaya mereka tidak ada yang korup sehingga dia sendiri yang gemuk yang lainnya kurus-kurus dia sendiri yang kuat yang lainnya lemah. Dukun ni parmahan najati hudok naking korupsi dungi lalai dalam memeriksa atau menjaga domba-domba yang diberikan kepada dia. Di Israel ternyata jupang doa kaparmahan najahat. Molo tajahan non Hesekiel
ayat sada satu ono besikil tulu pelopati di Israeli jupang aka parmahan najahat, raja najahat, imam najahat, nabi najahat. Jadi muncul para gembala-gembala yang tidak menjadi gembala yang baik lagi di tengah-tengah orang Israel. Nahola marmahani diri nasabing jala napasobuhon aka napinarmahanai songoni di tonga-tonga ningoluna omma namasa manang omma nagabe persoalan di tonga-tonga ni bangsoi hatihai. Dengan kata lain, telah terjadi krisis parmahan nadenggan. Krisis parmahan nadenggan do di tonga-tonga ni bangso Israel hatihai nama bain akan napinarmahan non basongoni mahancur. Israel pecah menjadi dua, Israel Utara dan Israel Selatan. Tidak cukup sampai di situ, mereka harus terbuang nanti ke pembuangan Babel hanya karena gembalanya yang tidak benar. Mereka hancur, mereka terserak ke semua tempat termasuk di pembuangan Babel. Yehezkiel, Nabi Hesekiel, doho doibana terbuang tu habuangan Babel hatihai. Di sido di leho debata ibana pangukapon di ide si Hesekiel tulang-tulang berserakan busuk dan tidak ada guna. Di sido di gobarhon ibana bahwa keadaan kehidupan orang Israel itu benar-benar sudah hancur. Tapi seturut dengan itu Allah memberikan penglihatan kepada Yehezkiel, dia melihat tulang-tulang yang berserakan itu menyatu kembali, dagingnya datang lagi. Itu adalah tanda-tanda pemulihan. Jadi hatanisi Yehezkielon gabe apul-apul gabe gogonai baru tuhalak Israel hati-haina di habuangan ala sairo matikina masa pemulihan sian Tuhan debata. Disima didok ibana bahwa Tuhan akan datang menjadi gembala yang baik bagi bangsa itu. Roma debata ibana sadiri gabe parmahan nadenggan tu tonga-tonga ni bangsoi. Ido bana dido ibana kanik au sadiri ma nauso-uso namarmahani bangsoi ninna Tuhan Jehovah. Akamang inang omma jubilate narolopolop tu debata sadok tano. Jadi jubilate itu adalah seruan bersukacita dan bersorak-sorai, bukan karena masalahmu sudah selesai, bukan karena pergumulanmu tidak ada lagi, tapi karena kita tahu kita tidak sendirian. Tuhan tidak pernah tinggal diam. Dia akan datang berjalan bersama-sama dengan kita di tengah-tengah pergumulan, di tengah-tengah penderitaan. Jadi seruan marulup-ulup si songonido nasinuarahon na tuhita di bagasan tikion. Tuhan tidak pernah diam. Kita tidak pernah sendirian. Kita digembalakan oleh Tuhan Allah itu sendiri. Jubilate Jahobado si parmahan nadenggan dihita. Tuhanlah gembala yang baik bagi kita. Apa tanda-tanda dia disebut sebagai gembala yang baik? Paling tidak ada 3 poin penting yang mau saya sampaikan. Pertama, dia adalah gembala yang mencari dan menemukan. Saya luluanna sampai dapat. Yang kedua, dia adalah gembala yang mengumpulkan kemudian memulihkan. Papungon naman non dungi di pauliuli. Dan yang ketiga, dialah adalah gembala yang memelihara dan menyembuhkan. Ramotan nasude dungi pamalumonna akana di bagasan luka dohot sahih. Taida masa dasada aka manginang sian na tulu poinon na perjolo say luluan na dosa pedapo. Dia akan mencari dan sampai menemukannya. Molotajahan non Injil Lukas adong dosi sada upama di dok sada parmahan adong 100 biru-biruna, ada 100 dombanya. Ketika satu dombanya tersesat, maka gembala yang baik itu akan meninggalkan 99, dia pergi mencari yang satu, yang hilang itu sampai dapat. Songonima Tuhani,
gabe sada parmahan na denggad dihita. Siya'y luluon na do. Mararga do iba na nasa halak na lilui, na tersesati. Alani ido gabe sada pangapulyo mo dihita. Bahwa dangadong nanggusada siya kita naso arga di Tuhani. Manang sahala penalilu say luluan na jalay ko say dapot luluan ni Tuhan Jehovah si parmahan hitai. Jadi ay hitaukan jod diibaraton songon biru-biru na jod tersesat. Say songon anak nalilui do hita di tonga-tonga ni ngulut taong. Tado do memang jod dunian hutangi hon hatam siana kana posomi alai dakku ulahoni podanati akana roa dotahe nahu ulahon. Odo nama baik kita lamdau siya Tuhani. Lamdau siya pungwani. Ujungnya lilu. Tersesat. Tatangi hodo suara ni Tuhani. Tabigi do jamitai. Alai say naroai do. Taulahon. Oma nama baik kita terus lamdau siya Tuhani. Lamdau siya pungwani. Gabe lilu mahita saluhutna. Adong sada pepatah Jepang nama dok songonon. If you get on the wrong train, get off the nearest station. The longer it takes you to get off, the more expensive the return trip will be. Labatanna, molo naik kereta hamu, ngasala itu pangyahamu kereta on, itorturuk kamu di stasiun na jumonok. Unang sesi hamu, nggak salah kareta tau di nali terus di si merdala di huto sapido alana lem dau hamu di kareta nasalai lem argado gara romuna ongkos muna mula muse nah hirai malapatan. Kehidupan kita ini saat ini bisa saja kita sedang berjalan di kereta yang salah. Benar kita datang beribadah, kita dengarkan firman Tuhan, ikuti persekutuan, terdaftar sebagai warga jemaat, seorang Kristen, tapi ternyata kita sedang berjalan di dalam kereta yang salah. Maka jangan berlama-lama, turun di stasiun terdekat supaya kau dapat dijangkau dengan cepat, dibawa pulang oleh sang gembala yang baik itu. Alaitung pesongoni jubilate. Jika Tuhan sudah mencari, tidak ada domba yang terlalu jauh untuk ditemukan. Odo lasni rohata. Molotong adong pesyak kita ngadauhian, sangat dauhian. Ingatlah, kalau Tuhan sudah mencari, tidak ada yang terlalu jauh baginya untuk ditemukan. Alani ido rade mahita ditemukan oleh Tuhan Allah kita. Napa duahon? Dia adalah gembala yang mengumpulkan dan memulihkan papungon nado dungi pauliuliona. Di Hesekiel 37 ano buita jaha didokdo disi bahwa saina papungon nado sian saluhu na inganan bahenon na nasida gabesa da bangso. Di epistel na kaningani nga diida si Yohanes si. Jadi Tuhan memberikan spoiler kepada Yohanes. Spoiler apa? Bocoran. Ngay patuduh tu si Yohanes songono dan nongan di surgoi. Allah didok nakin di pangukaponi di ida si Yohanes natorop jolma dak kabilangan godangna marabit nasaksak nasida maniok mare-mare tanda kemenangan di hadapan sang domba itu adalah Yesus Kristus. Jadi apa yang dinubuatkan oleh Yehezkiel ini ternyata sudah diperoleh Yohanes spoilernya dari Tuhan ketika dia terbuang di Patmos. Bocoran tentang ini sudah dilihat mata Yohanes. Sai papungon na do didok nak keningat di pangukaponi sian sude home, sude marga, sude hata, sude luat marpungu disi dak kabilangan godangna. Demikianlah Tuhan Allah sebagai gembala yang baik, dia akan mengumpulkan dari segala penjuru dan menjadikannya menjadi satu bangsa.
Aka amangi nang sahalak parmahan na burju manang nadenggan, laho papunguhon manang mamarmahani na pinarmahan na, somalna saya adong do ditiok parmahani tongkat dohot batahi gada dan tongkat dinna Mazmur 20. Jadi tongkat ini menjadi alat yang dipakai untuk mengarahkan asa merpungu sudi. Jadi tongkat ini bain mengarahkan sudi biru-birui jala sipata tongkat on bodo dipakai menarik biru-birui namada butuh godung ima dipakai alai laos boido tongkaton dipakai untuk memukul kaki daripada domba itu. Jadi tongkat itu melambangkan bimbingan, arahan, pimpinan dari Tuhan Sang Gembala itu, tapi tongkat itu juga menjadi simbol sebagai alat untuk memberi teguran dan hukuman. Ngajujuk rata bereng kabar Tuhan Yesus jongjong dia memegang satu ekor anak keledai, lalu di tangannya ada tongkat, lalu ada keledai yang lain atau domba yang lain di seputaran dia. Jadi na yoppane Yesusi hodoi hita doi akan najok lilu ai bahasa pola yoppa Tuhan Yesusi ai nangilo tak dopak nai lilu ibana tersesat seolal nan laus yang punguan di lo tak jopak nai sauti asa sadar ibana dungi dioppa maibana mulak dikumpulkan untuk dipulihkan odo nani terjemahon ni huriata HKBP maka di HKBP alat membimbing, mengarahkan, menuntun dan memukul adong main taguari RPP ruhut parmahanion dohot pamicangon HKBP. Jadi molo buku RPP ta sampulnya itu gambar Yesus Sang Gembala yang baik yang menggendong satu anak domba lalu tongkat dan domba-domba yang lain. Allah memang ido unokna. Jadi diberlakuhon RPP on dalallahu papunguhon do dalallahu papunguhon akaruasi asa anggiat boy nasida pauliulion. Maka tujuan RPP adalah supaya hidup umatnya itu sesuai dengan firman Tuhan, menjaga kekudusan umatnya dan juga kesatuan umat itu. Iko berlaku honoma RPP. Jadi dang nagabe pailahon alai manogunogu do asa bui di papungu muse huhut di pauli-uli di tonga-tonga ni huriai gabe ho Bartolomeo ni rohani Tuhanima ngoluna dohot nasa na niula ni iban napatulu honoma naparpudi dia memelihara dan menyembuhkan. Jadi Jehovah gabe si parmahan nadenggan ibana do namangaramoti dungilaus ibana napa malupon secara komplit ido ubain na didok di Psalmen 20 ayat sadai molo Jehovah si parmaha kita dang tagamon hurangan behita Tuhan adalah gembalaku takkan kekurangan aku bahasa didok takkan kekurangan karena dia akan membawa kita ke air yang tenang dan jernih bonon nama hita tu air natio dukon ni naung nilotak sinak kaningani manang na tersesat gabe luka ibana dia sendiri yang akan membalut lukanya dan menyembuhkannya. Jala Tuhani sebagai si parmahan na burjui laos ibana ma mangaleho si panganon sikop di akan na pinarmahan. Di somma taida bahwa Jahobai parmahan na denggan ibana do naung mangaramoti hita sikop dilehon akan adenggan dohot akan atahari koton jalan apa malupok kita asa songoni ma di tonga-tonga ninguluton taha porsiai bahwa Tuhan Allah kita adalah gembala yang baik. Kalau sudah bersama-sama dengan dia kita takkan kekurangan lagi. Di hati dakon ibana do musiano di Mazmur 100 Psalmen 100 ayat 3 kita ini adalah milik Tuhan napunanana do hita dan kita ini adalah domba gembalaannya. Dia yang menjadikan kita, dia yang memiliki kita, dia yang akan menggembalakan kita.
Asadanga dong nanggosada na sobinotona dia mana rikot di tonga-tonga ni ngulu ni akan na pinarmahan ni ibana. Atong jubilate marulupulup ma. Auhon manuaing di bagas roham Tuhan Yesus si parmahan au biru-biru na do. Yesus gok di horohaku say ihut tonokku do. Amin. Martang yang maita. Mau liate ma di pasahat rohanami itu adopan muale Tuhan. Nung ngasahat barita nauli nagabe hagogoon dohot apul-apul dihang. Tutu ali Tuhan jok dohami songon saada biru-biru na lilu di tonga-tonga ni ngulu namion. Alai marhite hatam na kutangi hok kami di patarida hokkodo ali Tuhan hodo Jahoba si parmahan na burju na denggan na marmahani hami bangsom. Atong say parmahani mahamion luhukna, parmahani maruas ni huriamon, parmahani sudi parhalado, parmahani aka ama dohot ina, parmahani nang aka danak manang yanakon. Asa ang giat Tuhan di dalan na hinalomohon ni rohami hami luhukna. Molo tong adong siyak kamyon, naung lilu, naung madaw siyak ko, doho siya pungwani. Asiroham buan hami mulak Tuhan papungu jala pauli-uli mahami musay di tonga-tonga ni pungwani ay di sido jaloon nami pangaramotiommu di sido jaloon nami akahamalumon niya kasahit manang luka di tonga-tonga ni ngulu namion. Tuhan say parmahani mahami ganupari di tonga-tonga ni gulmi ni ngulu nami marhite tod dimtod di porbadia say pahok ma barita naulio di rohanami asa totong tarapul hami. Molo si pata maol si buluson nami, molo si pata hacit parniahapan nami, molo si pata mahiu hacit gale hami alanya kapanahit na songgop di pamatang nami. Hodo Tuhan nami, say pamalum mahami, asa malum situtu hami, say palua mahami, asa tung malua hami. Atong saha tu tangamu ma sude ruas ni huriam di hakabibe Cimanggison, siada danak nami met saha tu nama tua, say parmahani ma nasida. Di bagasan Kristus Yesus caloma tangiang namion. Amin. Marinde hita los tapasaha ama pelian na padua hondohot amplop tu distrik.
nya koma peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salam.